Hi guys! Good afternoon! Sim Hi! Mua daw mua! Hi! Mua mua mua! Nagkulong kami guys kasi umuulan. Ayong pa. Oh, ayun. Hi! Say hi muna. Hi! Grabe lakas ng ulan guys. May na, Mayo na, uulan na. Sana araw-araw para mawala yung init. Hi guys. Sumbok ng bibi namin. Sili magpapayos. Si Chuplede. Tapos ka na kumain? Are you done? Are you done eating? Ayan o. Are you done eating, my love? Malapit. Dito lang. Malapit eh. Kasi pasilipin ko kayo guys sa sa labas, ang lakas, ang ulan. Ayan o. Ayan, ba't naliligo yung bata? Wow, really? It's not so heavy. But done. Baho sa labas, sumaamoy yung maamoy yung lupa. Bulaga! Bulaga! Hi muna, hi. Kiss muna kay mama, kiss. Kiss kay mama, dali. Bulaga! Ayan. Huwag ka lumabas kasi mamoy. Ayan, pa rin. And guys, super amar. Huh?